people, it is me, your girl again, Sparkle Touch. Na so my customer send me this style, say she wan make am o, but she talk say she want one hand, no be two hand wey dey the left hand side. I tell am say no problem. Na so I enter market go buy fabric. I got the exact fabric this time around. We don start cut am. So see o, I don do the bust caging. No, see the thing, see as the whole thing dey stand. You know say if you dey wear our own cloth, you no go fit wear bra, because say we dey pack am. We love to work with details. I don finish bust caging, no, we don join am. We dey go. No, see clean work now. You know say we no dey do nonsense work. See as the work clean. I like to dey show you voice. Now look at it, everything don set. I don beat down. Omo, see something. Ah ah, e dey choke. Look at the thing now. See as everything set. We work with details. She talk say she need one hand, no be two wey dey the left hand side with the one wey Vicky James dey wear. I tell am say no problem. Say we go deliver. See now, look at the dress. Look at the details. Come see the back view. Oh my God. Look at it. Eh? Tell me now. We sef know say we nail this thing. We nail am, no be say anything. Ah ah, if no be Sparkle Touch, who else fit do this kind work for you now? Eh? Omo, me sef see this cloth, I smile. I talk say, ah ah, Sparkle, na you o. That na why my customer dey call me Sparkle Touch with the magic wands. Eh? See as I set. See as the cloth set. Oh God Almighty. Ah, I just want tell Baba God for giving me this knowledge. Eh? Omo, it is good. As in, it is good to be good. Look at it now. I need to see something. Look at details. Look at everything. Ah ah, God Almighty. You sef, my people, I wan make una judge this work for me. Eh? Make una judge am for me. Tell your girl say e try. Abi I no try? Make una tell me for comment section. Biko, ah, and for people wey dey ask for my number, 07018637251, and my WhatsApp number be that as well. Eh, make una call us, tell us wetin you want make we design for you. We go design am, we dey deliver. We no dey give you what I order versus what I got o. Na wetin you order you go see, my sister. Thank you so.